Wat voor tips kun je geven aan jonge vrouwen? Moi, je conseille à toute jeune fille et femme d'y aller, de faire ce qu'elles ont envie, d'être assez motivée pour le faire, prendre toutes les ressources qu'elles ont. Et si parfois c'est un peu plus difficile, vraiment foncer, essayer de franchir les barrières, parce qu'après, on a beaucoup plus de reconnaissance une fois qu'on a réussi à faire quelque chose qui initialement était un peu plus difficile.